Uğur Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi biz size yanlış hatırlamıyorsam bu geçen cumartesi horlama protezi taktık. Şimdi siz bana geldiğinizde işte çok yüksek değerlerinizin olduğunu, işte hastanın size çok zorluk yaşattığından bahsetmiştiniz. Evet. Ve bugün de küçük bir ayar için kontrole geldiniz. Şimdi açıkçası ben hemen böyle bir hasta gelince hemen böyle bir kontrol videosu çekiyorum. Şundan dolayı, çünkü bu hastalığı en iyi anlatan kişi bu protezi kullanan kişi. Şimdi şöyle yapalım mı? Siz bu hastalık size neler yaşatıyordu? Ne gibi tedavi yöntemlerine başvurdunuz? Şöyle bir özetlerseniz kısaca. Ya bu süreci ben işte önce annem önerdi. Çok ailemden böyle çok şey vardı. Çok horluyorsun, nefesin kesiliyor. Uzun süre böyle birden diye kaçıyor nefesin böyle. Sonradan ani bir sıçramayla, tıkanmayla uyanıyorum. Ya boğuluyor gibi oluyordum böyle. Uyku testlerine gittim 2 defa. Bir burada sivildeyken, 2 askerdeyken. GATA'da böyle, Ankara GATA'da testlere girdim. Ve değerlerim çok yüksek çıktı. Yani tek nefeste durduğu zaman 60 saniye oran verdiler bana. Tek nefeste böyle. Belki de ben şu an size 60 saniye nefesi tutun desem tutamazsınız. Tabii. Gerçekten ama tutamam. uykuda işte bilinciniz kapalıyken bu kadar oksijensizliğe maruz kalıyorsunuz. Evet. Tamam. Bunları yaşadım. İşte bir gece yatarken annemin başında ağlarken gördüm böyle. Öldüm zannetmiş. Sonra eşim sürekli uyandırıyor. O da korkuyor. Korkudan uyandırıyor. Yani rahatsızlıktan değil, bir şey olduğu sanıyor. O şekilde uyandırmalar oldu. Yani çok doktorlar önerdi, cihaz önerdi ama onunla yatamıyorum yani. Evet, yatamayacağımı düşündüm sürekli. Evet. O cihazla böyle. Maske oluyor, sigara maskesi. Sonra araştırmalara girdim. Bayağıdır araştırıyordum, bulamıyordum. Çünkü evde de çok baskı oluyordu böyle. Artık yani şuna bir çözümü vardır elbet diye. Sizin buldum, videolarınızı buldum. İnceledim, bayağı bir araştırdım ve geldim. Şu an 3 gündür kullanıyorum. Evet. Normalde ben kalktığım zaman gözlerim şiş, başımı yastıktan kaldıramazdım. Şu an alarmım çaldı, hemen kalkıyorum. Yani hiçbir sıkıntı olmuyor. Gün içinde hiç böyle 30 saniye es verdiğim zaman hemen gözlerim dalardı. Evet. Şimdi hiç öyle bir sorunum kalmadı. 3 gündür kullanıma rağmen. Yani etrafta işte abimler falan görüyor, gözaltı torbaların inmiş diyor. Yani bir değişiklik var diyor şekliyorlar. Daha bir enerjik olmaya başladım. Ben de fark ediyorum, daha enerjiksiniz. Daha enerjik olmaya başladım. Resmen ölü gibiydiniz. Tabii. Peki horlamanız vesaire nedir? Eşiniz ne diyor? Eşim çok memnun. Evet. Yani artık o apnenin horlamadan ziyade apnenin kesilmesinden çok memnun. Yani böyle bir azalma, çok ciddi bir oranda bir azalma var. Ve çok rahat uyku uyuyorum kalktığım zaman. Önceden mesela 10 saat de uyusam böyle uykusuzluktan ölüyor gibi oluyordum. Şimdi 6-7 saatte dinçim. Evet. Yani gün içinde hiçbir esneme, hiçbir şey olmuyor. Güzel. Gayet memnunum. O zaman her şey gidiyor. O zaman bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Teşekkür ederiz bu video için. Rica ederim. Okay, sağ olun.